Урыстәылатәи ателехәаԥшратә олимпиада иалахәу Дариа Ситникова иазгәалҭеит афинал бжаҿы тема хаданы ишыҟаз Урыстәылеи СССР-и рҵарауаа. Аҭыԥҳа илҳәеит мызкы иназынаԥшуа лҽшазыҟалҵоз. Азҵаарақәа, ҳәарада, иуадаҩын, аха даара аинтересгьы аҵан. Уанӡа сҽазыҟасҵеит, убри азы азҵаарақәа еиҳарак аҭак аҟасҵара сылшон. Аха сара сыда ирацәаҩны аҵаҩцәа уа иҟан, убри азы рацәак сзымцәажәеит уа. «Умницы и умники» афинал ахь Дариа лаԥхьа аԥсуа ҵаҩцәа зымнеиӡацызт. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аҭыԥҳа аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа лзеиӷьеишьеит. Ҳа ҳзы ари гәырӷьара дууп, алҵшәа бзиоуп, алҵшәа дууп, ари мабзы ԥышәа дуӡӡоуп, алшара дуӡӡоуп. Сгәыӷуеит, афинал аҿгьы ибзиаӡаны бхы аабырԥшуеит ҳәа. Аамҭа кьаҿ бымоуп, аха ибылшо рацәоуп. Уажәыгь иаҳбеит, раԥхьа банцаз бҩызцәа бареи убыс бшалыркаазгьы исаҳаит, амҩаԥгьы исзеиҭеиҳәеит, уи азы ҭабуп ҳәа басҳәоит, бырҵаҩцәагьы баргьы, ари ҳа ҳзы Аԥсны азы аиааира дууп. Иҵегьы баԥхьаҟа аиааира бзыԥшызаат, аманшәалара мҩамш бықәлаат. Ҳаргьы ҳахьынӡаҳалшо ҳлыцхраауеит. Дариа афинал бжа атема аган рацәала лҽазыҟалҵон, даԥхьон алитература, дрыхәаԥшуан адокументалтә фильмқәа, ажәакала, аамҭа мырӡкәа адыррақәа реидкылара лҽазылшәон. Уаа леигәырӷьартә дазыҟаҵан даан, абри аҭакқәа, нас азҵаарақәа иҟаз зегьы 80 инеиҳаны процент лара илдыруан. Нас 100 уи уздырӡом, уи уара азҵаарақәа урхиар акәхоит, нас удырыртә. Егьырахь, нас шәа ижәдыруеит, усгьы алитература дара хазы ирырҭаӡом, уара ухала иуԥшаароуп. Убри зегьы ԥшааны, лара, нас, ҳахеицынхоз, исуха ҳаҿымзи ацәажәара, лара дахцәажәоз, сара са сеилагон. Ари аҟара аҵара даара ицәгьоуп сара стәала, аха лара убри зегьы лылшеит. Лара убри есымшагьы иахьагьы исҳәон сара, лара лҽаназыҟалҵоз, абри лара илыҩқәаз уахәаԥшыр, уи алагьы иудыруеит лара лҽазыҟаҵара шыҟоу. Илыҩқәоз, нас ишаҵылшьуаз, иалылкаауаз зегьы ала уи убоит, лара абри амеханизм рымҳәои, ишылдыруа аҵашьа. Аминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ҳазҭоу аҵара шықәсазы адырра ҵаулақәа змоу ашкол хәыҷқәа ралԥшаареи анаҩс «Умницы и умники» ахьрышьҭреи рзы иҵегьы аицлабрақәа шымҩаԥгахо. Имҩаԥаҳгоит аҵара шықәса нҵәаанӡа аицлабра, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ахәыҷқәа зегьы ирымазаауеит алшара. Актәи аҩбатәи етап мҩаԥаҳгоит, насгьы ҳгәы иҭоуп ателехәаԥшраҿгьы «Умницы и умники» Урыстәыла ишымҩаԥырго еиԥш, убыс инаҿырԥшны Аԥсныгьы ҟаҳҵарц ҳҭахуп. Нона Павловна убас исыдылгалеит убри аҩыза аидеиа, ҟаҳҵап. Аиеи, ус ҳзы аригьы, ишԥасҳәари, проект ҿыцхоит, ателехәаԥшцәа ибзианы ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит. Урыстәыла имҩаԥысуа «Умницы и умники» ари интеллектуалтә ҵарадырратә программоуп. Ателехәаԥшратә олимпиада афинал аҿы аиааира зго аконкурсант Москватәи аҳәынҭқарратә жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ринститут еиҳа имарианы аҭаларазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа изаԥҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.